PWI Kalimantan Selatan memiliki gagasan atau program kada hanya meningkatkan kualitas insan media supaya kompeten, tetapi harus pula profesional wan independen. Bahkan kesepakatan untuk membuat insan media profesional wan independen ini sudah mendapatkan kesepakatan dengan Ketua Dewan Kehormatan Daerah PWI Kalimantan Selatan. Salah satunya insan media harus memiliki attitude atau sikap. PWI Kalimantan Selatan memiliki gagasan atau program kada hanya meningkatkan kualitas insan media supaya kompeten, tetapi harus pula profesional wan independen. Bahkan kesempatan untuk membuat insan media profesional wan independen ini sudah mendapatkan kesepakatan dengan Ketua Dewan Kehormatan Daerah PWI Kalimantan Selatan Fathurrahman. Salah satunya, insan media harus memiliki attitude atau sikap. Demikian dipadahkan Ketua PWI Kalimantan Selatan Zainal Helmi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan uji kompetensi wartawan angkatan ke-14 di gedung kantor PWI Kalimantan Selatan, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, tengah hari Senin, 25 Juli 2022. Menurut Zainal Helmi, menjadi insan media kada hanya bisa menulis, namun sikapnya pun harus terjaga dengan baik. Menjaga sikap ini, ujar Zainal Helmi, harus digelorakan mulai wahini supaya insan media nang sudah memiliki kompetensi nang baik, namun bisa pula menjaga sikap atau akhlaknya dengan bagus, supaya nantinya insan media tersebut kada hanya bisa menjaga ngaran perusahaan nang mempekerjakannya, tapi bisa pula menjaga wadahnya bernaung, yaitu PWI Kalimantan Selatan. Wartawan itu selain punya apa, kompetensi bagus, tapi akhlaknya juga harus bagus. Nah itu, ya kan, buat apa kita meluluskan sebanyak-banyaknya wartawan berkompeten, ternyata attitude-nya kada bagus. Zainal Helmi berharap program menjadikan insan media memiliki attitude atau sikap ini harus didukung oleh sabarataan pihak agar nantinya bisa berjalan dengan baik demi kemajuan insan media nang ada di banua. Dia punya kompetensi bagus, attitude akhlaknya bagus, tentu martabat PWI akan lebih bagus di mata masyarakat. Tapi ini tentu tanpa didukung oleh kawan-kawan wartawan di lapangan, media, dia tempat bekerja, tentu akan sulit juga PWI kan. Karena PWI hanya menyediakan tempat untuk kegiatan sumber daya manusia. Nah, tanpa didukung oleh apa, media, perusahaan media, tentu tidak ada apa-apanya kan PWI.